Уӕ райсомтӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Уӕ райсом хорз цхинвайлӕгтӕ ӕмӕ Цхинвалы уазджытӕ. Махӕн та кӕд ӕрвылбон афтӕ исты хорз зӕрдӕйуаг ӕмӕ та нӕ фӕнды, цӕмӕй сымахӕн дӕр уӕд цы хорздзинад раттӕм. Уӕлдайдӕр та ног аз ӕрцӕуы, ног аз ӕрцӕуы дунтастӕ рухсытӕ, митын дада, митын чызг, лӕвӕрттӕ, мандаринтӕ, салаттӕ, диссӕгтӕ. Дарддӕр кой нӕ кӕн, дарддӕр цӕудзӕнис, фӕлӕ ма дзы вӕййы ӕрцӕуынц сывӕллӕттӕ, нӕ студенттӕ чи сты, Уӕрӕсе чи ахуыр кӕны, ӕддейӕ чи нӕ студенттӕй дӕр, уыдон ӕрцӕуынц фӕстӕмӕ. Алчидӕр ног азыл ӕмбӕлы йӕхи хӕдзары, йӕхи бинонты хсӕн ӕмӕ уый вӕййы тынг тынг цымыдисон рӕстӕг. Цӕгӕдӕр мӕнӕ диссӕгтӕ кӕй фӕхонынц, нӕ диссӕгтӕ уӕд ӕрцӕуынц, ӕцӕгӕн адӕм куы ӕртымбыл вӕййынц, уӕд. Фӕндит ма нӕ, мит ма нӕм куы рауарид, бынтон хорз уайд, алцыдӕр уайд, иттӕг хорз. Дӕм афтӕ нӕ кӕсы? Куыннӕ? Ахӕм диссӕгты кой фӕкодтам, ӕмӕ уым мит ницуал пайда у. Ӕнӕнӕлхъӕ. Афтӕ. Абон. Хур кӕсӕд. Стӕй нӕ афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ мит куы нӕ уӕд митын дада дӕр хъуамӕ ма рцӕуа. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны митын дада кӕд фӕндыр цӕуы, митмӕ ис, нӕ, уӕддӕр нӕ форсмӕ вӕййы. Ницы хуызӕн. Афтӕ куыдӕй фӕнды, Куыдӕй фӕнды, афтӕ цӕуы. Хъарм у. Мах та уынӕй дзурӕм ӕмӕ абон у цыппурсы мӕйы дыууынӕвдӕм бон. Майрӕмбон. Ӕмӕ нӕм уыдзӕнис цымыдисон уазӕг, фӕлӕ уал бакӕсӕм Гаглойты Аннӕйы рубрикӕмӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодня нас ждет бодрая тренировка. Мы выполним 4 упражнения. Первое и третье упражнение мы будем выполнять с меньшей интенсивностью, а второе и четвертое с большей. Итак, смотрите. Сначала мы делаем вытяжение руки в бок, в другой, вниз и вниз. Это такое разминочное упражнение, его можно делать достаточно медленно. К концу можете ускориться. Можно без слов. Второе упражнение, которое нужно сделать максимально быстро, как только вы можете. Бег с высоким подъемом колена. Постарайтесь бежать до минуты. Следующее упражнение, которое мы будем выполнять, оно поможет замяться нам после бега и восстановить дыхание. Начинаем твист бедром и подключаем руки. Раскрыть грудную клетку, свести лопатки. Выполняйте также минуту. И последнее упражнение, которое нам нужно сделать, тоже очень-очень быстро. Это приседание. Опускаем руки и на подъеме руки вытягиваем вверх. На выдох. Максимально быстро, как только вы можете. Думаю, после такой тренировки заряд энергии на день вам обеспечен. Хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Ног аз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары сӕмбӕлынц адӕм, фӕлӕ уыцы хӕдзармӕ фӕцӕйцӕугӕйӕ зӕрдӕйы уаг куы фӕхуыздӕр вӕййы, горӕтмӕ кӕсгӕ, ӕхсӕвыгон рухстӕ судзынц, алырдыгӕй алыхуызон хуыз рухсытӕ. Уый зӕрдӕйӕн тынг Ӕнцойад хӕссы. Уӕлдайдӕр та куы фенӕм нӕ театралон фӕзуаты нӕ заз бӕлас, рӕсугъд заз бӕлас куы вӕййы, уымӕн дӕр йӕ рухсытӕ судзынц, алыхуызон хъазӕнтӕ вӕййы. Мӕ зӕрдӕйы уаг вӕййы тынг хорз. Мероприятие, то есть встреча Нового года, мы планируем в 11 часов 31 декабря, в последний уходящий час 2019 года. Будет небольшой концерт, он будет последний концерт в 2019 году. Ровно в 12 часов в прямом эфире будут звучать кремлевские куранты со Спасской башни, потому что мы считаем, что Россия – это наша большая родина. Вот, будет в прямом эфире поздравление от президента России Владимира Путина. Под кремлевские куранты будем загадывать желания, шампанское будем выпивать, чтобы все добрые желания исполнились, конечно же. Ну и будет Дед Мороз со Снегурочкой, вместе с ними встретим 2020 год. И в первые же полчаса, я думаю, нас порадует своим присутствием президент нашей Родины Анатолий Ильич Бибилов. А дальше поздравления, поздравления, поздравления. Дед Мороз со Снегурочкой, большой концерт. Будут наши братья из Севера Осетии и наши артисты. Ну и, конечно же, для нашей молодежи в завершении праздничного концерта будет дискотека новогодняя и праздничный фейерверк салют. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ базонӕм, куыд ис кӕнӕн нӕ хӕдзар нӕ ӕгасмӕ срӕсугъд кӕнын, уый тыххӕй нын баххуыс кӕндзӕнис Джиоты Наталья рубрикӕ «Интерьерные штучки». Здравствуйте, с вами «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. У нас предновогодняя неделя, у нас суета, и Новый год наступает нам на пятки. И мы будем сегодня делать хозяйку 2020 года крыску, белую крыску, чтобы вот эта поделка привлекла к нам в дом все, и благополучие, и денежки, и здоровье, и все, что только мы не пожелаем. Для этого нам понадобится светлый и розовый фетр. Из светлого фетра мы сейчас будем делать вот такую фигурку. Фигурка будет напоминать нам с вами вот такое яйцо. Из розового фетра мы сделаем два полукруга. Это будут ушки нашей мышки. И третий полукруг это будет носик нашей мышки. Вот мы сейчас с вами вырежем. Итак, мы все с вами знаем, что символ 2020 года – белая крыса. То есть стихия 2020 года – белый металл, а символ не просто белая крыса, а металлическая белая крыса. Кстати, в 2020 году вот крыса, ну, Все по-разному о ней думают, однако это животное очень благородно. И оно помогает тем, кто чист в помыслах, кто никого не обманывает, не жульничает, потому что с таких пройдох она еще потребует в 2020 году плату. Поэтому в 2020 году говорят, что нужно какие-то дела свои открыть новые, можно жениться благополучно, открыть новое дело, какую-то недвижимость купить, можно переезд задумать. Вот покровительница какая 2020 года, крыска. Видите, какие интересные она дела творит? Так, и вот мы сейчас с вами сделаем вот такую замечательную крысу, которая будет нам помогать в этих делах. Вот это у нас носик. Сейчас мы только немножечко его сделаем поострее и начнем собирать нашу фигурку. Сейчас мы с вами ее сложим. Ушки. Вот. Второе ушко. Вот какая прелесть. Носик. И глазки. Глазки опять сделаем красненькие. У мышек-альбиносов у нас красненькие глазки. Кстати, символ года, крыска, она славится тем, что всегда может найти выход из разных сложившихся ситуаций. И поэтому мы с вами, конечно же, будем с удачей в 2020 году. 2020 год можно посвятить, конечно, и духовной жизни, чтению книг, походы в театры и кино, вообще размышления о жизни, о будущем. Вот какая наша крыска многогранная. И вот такая удивительная крыса у нас получилась. Но давайте еще немножечко поиграем и сделаем ей замечательный металлический хвостик, чтобы наша хозяйка не обиделась, потому что как раз металл, металлический блеск – это и есть стихия 2020 года. Это все, что мы успели сделать с вами сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Ноджыдӕр уӕ райсом хорз, мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд, дӕ райсом хорз Ирыстон, ӕмӕ нӕм абон куыд ӕрвыл райсом дӕр афтӕ, абон нӕм ис цымыдисон уазӕг, кӕцы нын радзурдзӕнис нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕтты тыххӕй ӕмӕ уыцы рӕсугъддӕр бынӕттӕм куыд йӕхӕдӕг куыд ссардта фӕндаг ӕмӕ стӕй адӕмы кӕны уыцы рӕсугъд бынӕттӕм. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ бамбӕрстой, кӕй кой кӕнӕм абон нӕ уазӕг у Карсанты Гурам. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Гурам. Райсом хорз, дӕ райсом хорз Ирыстон Хуссары Сӕгатмӕ. Бирӕ мӕ цӕрут. Бузныг ӕмӕ фӕхуыдтат. Гурам, ныр нӕ республикӕйы дӕумӕ гӕсгӕ ӕрмӕст афтӕ ма зӕгъ, иуылдӕр рӕсугъд бынӕттӕ сты. Иуылдӕр рӕсугъд бынӕттӕ сты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты ахсджиагдӕр бынат, рӕсугъддӕр бынат, дӕ зӕрдӕ дзы кӕмӕ хӕссы фыццаг? Фыццагдӕр мӕн куыд Гурам ӕмӕ туристы нӕ фӕлӕ Гурамы. Ӕвӕццӕгӕн, мин хаттӕй фылдӕр хатыдтӕн Ердзумӕцъоны ӕмӕ Шалхатбошӕн уыцы коммӕ, уыцы фӕзмӕ, уыцы хӕхтастӕм, уыцы садмӕ. Уал хаттӕй ныллӕууыдысты фыццаг хатт фенын байдайын, ахӕм тынг удӕнцойджы вӕййын байдайын именно дӕр уыцы бынат. Ӕмӕ цы уӕлдай иннӕ кӕмттӕй? Ахъуыды кӕнын дӕхӕдӕг 1700 над уровнем моря кӕй хонынц, афтӕ у, Ӕвзӕмвӕзадыл ис Ерцъойы сад йӕхӕдӕг, нӕ бынсад куыдӕй хоныс бынӕттонтӕ, ӕмӕ ма алыварс хӕхтӕ, быдыр, зымӕгы мӕнӕ сыма кӕмдӕр Антарктидӕйы дӕ, зӕгъгӕ, сӕрды та дӕ сыма мӕнӕ дзӕнӕтмӕ бахаудтӕ, никуы уыдтӕн, фӕлӕ йӕ нывтӕм гӕсгӕ афтӕ куыдӕй ныв кӕныс, афтӕ дзы нӕ ӕвсыром. Ерцъомӕ цон. Бирӕ бынӕтты уыдтӕ, цы бынатмӕ дын баззади, кӕм ныма фадат нӕ фӕцис, цӕмӕй ацӕуай? Худинагӕн ма мын баззади Зомаггом. Ӕй ма мын баззадис ӕмӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ ногаз басӕвджынӕн стыр ком у. Ногазы? Ногаз фӕстӕ ма Сӕзӕмазы. Ныфс ма ис ӕмӕ комы мидӕг ма бирӕ кӕмттӕ ис. Уымӕ павароттӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы иуылдӕр аскъуырын. Ма ма кӕмттӕ дӕр аззадис куыд Шипрон зӕгъӕм. Ӕмӕ ма Чысангомы дӕр афтӕ гицӕ-гицӕ кӕмттӕ аззади. 99,9% ма хӕст у почти Ирыстон. Тынг хорз. Дӕ уазджыты фылдӕр кӕдӕм уарзыс кӕнын? Цӕгат Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ фенын кӕнын ӕви Хуссар Ирыстоны? Мӕнӕн уӕлдай нӕу. Фӕнды Цӕгат, фӕнды Ирыстон. Фыццаджыдӕр Фӕнды Цӕгат хай, фӕнды Хуссар хай. Фыццаджыдӕр Ирыстонмӕ кӕсынц, хӕйуалц стыр бузныг. Фӕлӕ Хуссармӕ абаргӕ Цӕгат уӕддӕр уымӕ реклама фылдӕр у. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон вӕййы бодӕ Хуссармӕ куы сӕмбойдӕн чет, уымӕн ӕмӕ Се зӕгъун, Госдуни куй нӕ кӕнна, нӕ Иристон нӕ Цӕгат хай дӕр ӕвзӕр зонунц. Мӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы бодӕ нӕ цӕгатаг ӕфсымӕртӕн Бынӕттон ӕвзӕр зонунц. Зӕгъӕм, ӕз. Ну, дӕуӕн ӕппӕт рӕсугъд хъӕу дӕр цъунор уӕдчик. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мохӕн цъунор бӕрзонд у, мохӕн цъунор рӕсугъд у. Гурам зӕгъынц афтӕ, ӕмӕ афтӕ у Бестауты Бала, уымӕн республикӕйы кӕмтты алы фӕндаг дӕр зоны, алы ком дӕр зоны. Ӕмӕ дӕм дӕумӕ куыд кӕсы, зӕгъӕм, абарстой дӕхӕдӕг Бестауты Баламӕ, Карсанты Гурамӕ, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ кӕмтты чи хуыздӕр зоны? Фыццаг сезоны Бестауты Бала, Губусты Давыд, Плиты Вадим, хъӕуынтӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ кӕмдӕр дӕсӕм рӕнхъытыл мӕхӕдӕг. Уӕд Гураммӕ цӕмӕ фӕдзырдтам? Гурам тынг цымыдисон адӕймаг у, дӕ кусыс адӕмимӕ ӕмӕ зын нӕу семӕ кусын. Уый тыххӕй ма дӕм ӕрцӕуынц туристтӕ конд Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Фыццаджыдӕр адӕмы куы нӕ уарзой, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, семӕ зын у кусын. Мӕ цы уарзын адӕмы. Цы бӕсты дӕм ӕрцыдис туристтӕ дӕумӕ сӕрмагондӕй? Зӕгъон ӕй, кӕсӕй уыди ӕппӕты дӕрддзӕфдӕр туристтӕ. Уый уыди ЮАР кӕй хоныс, Южноафриканская республикӕ, уый уыди ӕппӕты дарддӕр. Афтӕ Прибалтикӕ дӕр уыди, фылдӕр Европӕ вӕййын Уыдонӕн сӕрмагондӕй, сӕрмагондӕй сӕ фӕнды ӕрцӕуын. Ху, нӕуи фӕсаройнаг туристимӕ гыццыл цы проблема дӕр вӕййын бойды, гӕнӕн ӕвгӕсӕн куы фенчондӕр уой, уымӕн ма сӕ цӕмӕй саразой, зӕгъгӕ, виза приглашение кӕй хоныс, уый тыххӕй хъӕуы 40 боны радих кӕнын. Ма ахӕм туристтӕ искӕстӕсты, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ фӕнды ӕрбагӕпп кӕнын махмӕ дӕр. Цӕмӕй сын дыууӕ бонмӕ, бонмӕ ӕрдӕгмӕ, ӕртӕ бонмӕ максимум ачаразой. Афтӕ гӕнӕнтӕ сын куы уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй тынг рамбулид. Афтӕ уыдис ӕмӕ Иу хабар уын азуры. Туристтӕ кӕцы дӕубӕстӕ ӕрцыдысты, дун чындзӕхсӕвы бахаста, ӕмӕ цытӕ дзурын байдайынц? Ауалдзӕг, ацы уалдзӕг мын уыдис дыууӕ хатт хабар, мӕнӕ апрелы мӕйы кӕрон адӕм куы фӕтагъд кӕнын чындзӕхсӕвтӕ кӕнынмӕ, уымӕ майы ничи фӕкӕнын байдайдта, зӕгъгӕ. Мӕм уыдис дзӕбӕх къорд, иу 80 адӕймагмӕ ввахс уыдысты Мӕскуыйӕ, уыди клуб «Неопознанная Россия» или «Неизведанная Россия» куыддӕр хуындысты. Ӕмӕ мӕ сӕрды бабырдысты Гурам, покажи нам джигитов, как вы тут на лошадях скачете, как из пистолета стреляете, в папахах бегаете, мы зайдем. Где вы баранов пасете и тому подобное. Смаште махим Смох стереотип тәшәбез, шо ми дәкәм, Ӕстӕккӕ фӕскъулӕй бӕхтӕ куы ргӕпп кӕниккой. Сӕвӕлӕ бӕхджынтӕмӕ гӕрӕхтӕгӕнгӕ. Кабулты Ренодемӕ. Уый та уыдис чындзӕхсӕвы мӕ чындзӕхсӕв кӕмӕн уыдис, уыдон дӕр мӕ дзӕбӕх зонгӕ розындис, мӕнӕ машинӕ рокъӕр кодтой мӕ ӕнӕхъӕн къорды фӕхуыдтой. Бакодтой сӕ чындзӕхсӕвмӕ абадтысты, Афтӕ, хуыздӕр ма сӕ хъӕуы. Ома хӕхтӕ дӕр федтой, история дӕр федтой ӕмӕ ма адӕмимӕ дӕр абадтысты. Мӕнӕ стӕй ахӕм диссаджы ппӕл фӕкодтой тие. Иу хатт ма афтӕ ӕрхауди голландецтимӕ дӕр. Зӕронд усмӕ зӕронд лӕг уыдысты. Базонгӕ дӕн семӕ, Гураммӕ семӕ базонгӕ кодта тынг хорз. Уыдон дӕр тынг фӕбузныг сты, ахӕм момент ӕрхаудтой. Кӕд уыди 29 мойны, хевӕд ахӕм бон ӕрхаудтой мӕ горӕты шорт федтой. Уыдон фӕсонӕнтон ӕмӕ уыдон хӕхтыл дӕр и. Фӕлӕ быд кӕй хонын бойдӕн, чодӕм сӕмӕй улӕфӕнч, сӕ хъуыды кӕнын, чевдӕттӕ сӕ тынгдӕр интерес кӕнын бойды. Мӕ ромбулын бойдӕн бирӕ хатт ахӕм моменты куы рхон бойдӕн. Ин сын специально куы баххуырсард исты цыдӕртӕ, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ афтӕ та ӕнӕнхъӕлӕджы куы бахон бойдӕ, ахӕм уавӕртӕм чынджӕхсӕвмӕ уымӕ исты сины хабӕрттӕ, уӕд сӕ зӕрдӕ райхӕлӕн бойдӕ дидинӕгау. Гурам, афтӕ гӕнӕн ис зӕгъын ӕмӕ ныр фӕзӕгъынц, уымӕн Хуссар Ирыстон фӕстӕзад у, нӕ ахӕм ныхас дӕр вӕййы, уымӕн хъӕутӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ дзы ис ӕмӕ цивилизаци кӕй хонынц, уымӕ нахӕстыстӕм, нӕ? Фӕлӕ йӕ плюс дӕр уый мидӕг ис туристтӕн мӕ нӕм нӕ куыд фӕзӕгъынц, самобытность кӕцы у, Уой уымӕ стӕм нырма дӕр ӕмӕ туристтӕн та уый у цымыдисон. Фыццаджыдӕр зӕгъӕм, бынӕттонты мах хъӕуы нӕхи ус цивилизаци ӕви нӕ. Кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы цыдӕр сорды уавӕрты цивилизаци. Фӕлӕ фыццаджы уӕлдӕр кӕд розӕм, ӕдӕ нӕхи тыххӕй цы розӕм, цы нӕ хъӕуы уый. Мӕ нӕхи тыххӕй отчидан куы срозӕм, хорзӕй куы срозӕм, уӕд туристты зӕрдӕмӕ дӕр фӕсӕвджын ис. Ӕрмӕст туристты тыххӕй куы кӕнӕм, уӕд это куыд фӕзӕн Потемкинский деревни хуисахан понять, уӕд афтӕ учились. Фӕлӕ фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ зӕгъын бойдӕн Шалетӕ дам саразӕм. Шале у Швейцария. Мах хӕдзӕрттӕ та сты ирон хӕдзӕрттӕ. Ӕнахӕм хӕдзӕрттӕ саразын, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕсӕрдысты. Англисаг кӕд ирландский замоктӕ ма араз, фӕлӕ мӕнӕ нӕхи ирон мӕсыг сараз, бирӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕсӕрджыни. Во. Мӕнӕ фуагратӕ ма труфелтӕ ма хӕрын фӕлӕ джабӕх джыккова хӕбизынтӕ бахӕрын хӕуи хуыздӕр. Ӕудӕттыл, фӕлӕ нӕ адӕмӕн комкоммӕ зӕгъын бойнӕн не ӕмбӕхсын, нӕ адӕм дӕр фӕзивӕггӕнӕг сты, ӕмӕ сӕ нӕ фӕлтау гыццыл йӕ забур басалсӕг кӕнын кӕнӕд, йӕ агъуыст бачароза йӕхӕдӕг уый тыххӕй кӕуынч мӕ алчидӕр сын у ӕххуысджын сӕхи йеддӕмӕ. Бирӕ хатт вӕййын байдӕфтӕ мӕ хъӕууонтимӕ мын уыдис иу базард, ома мӕнӕ туристты ракӕнын мӕ сын джикко акӕн, зӕгъгӕ. Уомӕ ин ӕудӕттетӕ кӕн мӕ удун сорозунмӕ, ӕма мӕнӕ дӕ къӕсӕрӕй, ӕддӕмӕ нӕ хиз горӕтмӕ, уола кӕмдӕр хохы цъӕссой сӕрыс, ӕма дын мӕнӕ бынат иу кило сыгъд бахос кӕнджын ӕма ӕрдӕг кило та ссад. Вот. Ӕма дын шолдӕр мин дӕ джиппе уйдженис. Зивӕг кӕнынч. Зивӕг кӕнт. Кусын кӕн. Раст кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ алывадӕймаг дӕр хъуамӕ тырнот, цӕмӕй фыццаджыдӕр йӕхӕдӕг хъуамӕ байдауа, алыварс исуӕм сыгъдӕг кӕнын, рӕсугъд кӕнын ӕмӕ стӕй дарддӕр дӕр хъӕудзурын. Гурамӕн-иу хуызӕг ӕрхӕссон цӕрны федтон, мӕ дзы уыдис Швейцарийы фыййау фысы рӕгъӕуттӕ мӕ хӕхтӕ ӕмӕ йӕ рӕсугъд систой ӕмӕ дзы уымӕ мӕнӕ Швейцарийы цыдӕр хъӕуы Ома куыд рӕсугъд у. Хъӕукъӕутӕ дӕр мосами. Нӕ ис, дам, альпийский луга кӕдуныстӕ хӕлдун, нӕ, ӕмӕ сӕм ис хӕдзӕрттӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ мӕнӕ фыййау йӕ фос хизы, ахӕм. Байтом Швейцарийы мал, дам, мӕнӕ куыд рӕсугъд у Швейцарийы, куыд хорз у мӕнӕ Швейцарийы. Ирыстоны Стӕй кӕд хъуыды кӕныс Фейсбучы сывӕрдтон ӕз дӕр, Ирыстоны дӕр ныфс истон мӕхи телефонӕй ме сывӕрдтон зӕмӕн ӕз Швейцарийы зӕн куыд рӕсугъд у, махмӕ тохӕн бынӕттӕ нӕй, куыд ӕвзӕр нӕм у, мӕ куыд ӕвзӕр цӕрӕм. Ӕмӕ иууылдӕр нӕдӕр ӕй зыдтой мӕ ацы бынат махмӕ кӕй у, мӕ уыдон дӕр у, ма у, цӕгӕйдӕр махмӕ куыд ӕвзӕр у, махмӕ куыд ӕвзӕр у, мах нӕ уынӕм нӕ рӕсугъд бынӕттӕ, нӕ сӕ уынӕм, нӕхӕдӕг дӕр. Ортӕ ма сыхӕгтӕ фӕфӕрсын бойдӕс, куром кӕнӕм дӕу фӕкӕнӕм бойдӕс. Зӕнгӕтыл чъебӕ фынджыттӕ модӕрут мӕ фынджыстут. Ма чъебӕ химидӕг дӕр дуне диссӕгтӕ. Хисӕн бон мын чъебӕ хил бокам. Им бӕргӕ мохан нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ин дӕлӕ уирӕгтӕ ӕмӕ сомихӕгты квартал чи хуындис, уыдон бӕргӕ рӕстӕгы мидӕг нӕ пырхытӕ сты, нӕ къӕстӕ ныззылынтӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг хатт сӕм чи бакӕсын бойдӕ, уый у история уӕддӕр. Мӕ стӕм ма экскурсияты фылдӕр акцент дӕттын историяйыл. Ин ботаник нӕ дӕн, фылдӕр история уарзын, мӕ ууыл дӕттын бойдӕн акцент. Мӕ мӕ гӕсгӕ уыдон сын интересный вӕййынц. Стӕй стӕм аз стӕй нӕ хӕсты фӕстӕ кӕмдӕр къултыл нӕмыджы хуынчъытӕ баззад иуӕртӕ тъангай пырхӕнтӕ чи сты. Уыдӕттӕ сӕм кӕсын бойдӕн чи интересный, фӕлӕ тынг мо сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕв нӕ музей нахуыртыг. Стӕй ма нын иу дзӕбӕх бынат ис, уӕлӕ тут ресторан кӕй хонӕм Тересо кӕми, ӕрдыгӕй ракӕсӕн. Ӕрмӕст адӕммӕ хаты ма уалджы бырон кӕнут, ну мӕ бонджын у. Фаронджы, асарджы, уалдзӕджы аластон иу цӕсгуллогы мусор, стыр афтӕ голджытӕ. Туристтӕ саламмӕ кӕндӕр бакӕнын байдайын, уӕд ма лызмӕ маршруттыл азилын уалдзӕджы. Уымӕ мӕн апрелы кӕрӕтты сыл маршруттӕ мӕн бирӕ имӕ сын гӕнӕн ӕвгӕ азилын кӕм уымӕ дур нӕ ракалдис, нӕ раивылдис, не рлӕбырдис. Ӕмӕ джы мусор дӕр ныссыгъдӕг кӕнын, бырӕттӕ дӕр ныссыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй уже райдайон кусын. Фӕлӕ та байзаг вӕййын байдайӕм цы бакӕнынмӕ. Гурам ныр мӕнӕ ской кодтай уымӕ историйы фылдӕр орзыс мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, туристтӕм дӕхи бацӕттӕ кӕныс, нӕ фылдӕр информаци агурыс. Ӕмӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ дӕ туристы фӕрцы исты цыдӕр ногдзинӕдтӕ базыдтай ӕмӕ райхӕлдтай ног цыдӕр факт, зӕгъӕм, нӕ историйӕ, нӕ ногдӕр историйӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Эрин алхо туристимӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ зымӕджы мидӕг фылдӕр рӕстӕг кӕй мӕ мӕ сӕстӕ ныссырх вӕййын бойдӕн чингуытӕ кӕсынӕй. Стӕй туристтӕ сӕрды вӕййынц сӕ фылдӕр хай ӕмӕ мӕн уазӕг фӕззӕджы уыцы рӕстӕг вӕййын бодӕй сӕмӕй дӕуымӕ куы бафарстат, кӕм адӕм нӕ уыдтӕ. Уыцы кӕмтты дӕр уый тыххӕй вӕййынц, цӕмӕй йӕ базонон. Йе мбосӕн бойдӕн бирӕ кӕмттӕ зарӕг сты, кӕй джыбы фӕрсӕуиджы нал вӕййын бодӕй, фӕлӕ зӕгъӕм, стӕй пырхӕнтӕджы федтой, систой йӕ къамтӕ, тынг цымыдисон дӕр фӕкости Оргъоно, Жуоро, Мӕсыго. Стӕй ссыдтӕн зындгонд профессорты фӕрцы, историкты, этнографтӕн ӕм чи исмӕ, кодта интернет дӕхӕдӕг къахыс. Кӕд уыдон ис зоныс, уӕддӕр кълодкъотӕм гӕсгӕ гӕнӕнимӕ базоны кӕсы нусорӕсту, зӕгъгӕ. Тынг интересный ис дӕр фӕсмондӕр кӕнын йӕ рӕстӕджы историкмӕ кӕй нӕ босыдтӕн, уый. Кӕнӕ то дыккаг професси сӕ нӕ равзӕрсту. Диплом куы сӕ исы, сӕ хъуамӕ пойдодӕр кӕной. Нӕ телекӕсджытӕ Гурам у бирӕвӕрстон, алы бирӕ дӕсниӕдты йӕхи бафӕлвӕрдта телеуынынады, радиойы, ӕгӕрыстӕмӕй ма Шрек дӕр йӕ хъӕлӕсӕй дзырдта, куыд рауади афтӕ. Ӕмӕ уый Шрек ссис гид. Аннафтӕ бофӕрс. Шы дӕ цы намонд кодта, мӕ йӕ нахауха кодта дыууӕрдӕм. Гурам дӕ мӕнӕ дӕ професси кӕцы у дӕ актерон професси, уый дын дӕ туристимӕ ххуыс кӕны? Фыццаджыдӕр ӕцӕгӕн сордыдтӕн мӕхӕдӕг офтӕн. Иунӕгӕй мӕ куы фена искуы ӕзаджы нӕ лӕппу чи уӕчегӕн ӕмӕ вохсӕмӕ босу. Фӕлӕ адӕмимӕ куы фембӕлдӕн ройхалын бойдӕн офтӕ. Уарзын адӕмимӕ ныхас кӕнын. Мӕ телеуынод цӕмӕн уагътай актер професси цӕмӕн уагътай? Сыдӕйддӕр ранымадта телеуынодӕй офтӕ ӕзаджы ӕмӕ сӕ ныууагътон. Уыцы фӕзуатыл кусгӕйӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цыдӕр хъуыддаг фӕзынди, кӕсы мӕм цымыдисагдӕр фӕкасти. Мӕ мӕхи усырдӕм айстон. Афтӕ загътон, мӕ журналистикон ныууагътон, телевидение ныууагътон. Фӕлӕ, зӕгъӕм ӕй, сордохӕм сордучы быр. Диссӕгтӕ ноджы бирӕ. Фӕнды сӕ цӕмӕй иуылдӕр базонон, иуылдӕр сӕ кӕм базонын, фӕлӕ фылдӕр хай сӕ базонӕг, кӕмдӕр профессионал суой. Мӕ ха, ӕйдӕр ӕвзӕр у нӕуи. И хъуыддагыл хъуамӕ хӕсой мӕлӕтчегӕн кӕронмӕ кӕна. Иннӕ зон, тас туризмы мидӕг дӕр мӕ тама фидӕмӕ мӕ кӕдӕм уайважи не зон. Фӕлӕ хъуамӕ йӕ къухыл слӕуын кӕн. Мӕн туристтӕ тынг цымыдис кӕны. Искуы сын загътай мад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шрекы дзурынц уыдон дӕр. Мӕ сын искуы загътай мад, куыд ирон Шректӕ ӕмӕ дӕхицӕй раппӕлыдтӕ? Афтӕ вӕййын байдайын кӕсӕй зонын бойдӕн. Чи зӕгъӕм, мӕнӕ демӕ ввахсдӕр стӕм кормӕ, фӕлӕ мӕнӕ анна махӕй кӕстӕрдӕр у, зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ уый сокъанчызтӕм куы базонын чи дӕн мӕ. Ӕз дӕ мультикыл схъомыл дӕн. Мӕхи уже фӕзӕрондыл фӕхотын бойдӕн. Мӕ розы вроде уже взрослый чызг лӕууы, кӕлдто лӕппу. Ӕз дӕ мультиктыл схъомыл дӕн. Худӕг мӕ фӕкӕсын бойдӕн. Неужели офтӕ ныззӕронд дӕ схъомыл? Дӕ лӕвӕлӕн ӕртӕныл слозы сӕумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй, пӕлгӕ нӕ фӕкӕнын бонӕй, фӕлӕ уӕддӕр уды мидӕг актер дӕ. Мӕ чифӕнды сфӕнды мажорӕттӕ рол актерӕн дӕр ӕхсызгон вӕййын бойды, куы нал загъд кӕнын бойдӕн чет. Афтӕ нӕу? Зӕгъын ӕй хъӕуы. Нателӕ стӕм Карзанды курам ӕрмӕст фӕсарӕйнаг туристтӕ нӕу сӕ гид, фӕлӕ нӕ бон у мӕ мах дӕр бынӕттонтӕ чи сты, уыдон дӕр Гуромӕ бахаттой рекламон ӕй кӕнын, ууыл нӕ бадзырдтам. Фӕлӕ махӕн дӕр нӕ бон у, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ уый тыххӕй Гуроммӕ ӕрбадзурӕм ӕмӕ мӕн фенын кӕндзӕнис кӕд цъунтӕ мӕ Ирцъуты бынтон уӕлиау кӕд уыдзӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ӕввахс бынӕттӕ. Фыццаджыдӕр, сиды куы ма фӕрсын байдайч проценттӕм гӕсгӕ дам, уымӕ фылдӕр чи сӕвы. Ӕз зӕгъджынӕн, ӕппӕты фӕстаг Нигерияйы сӕрджыты фӕстӕ сӕвӕнч Хуссар Ирыстоны адӕм кӕстӕр сӕвӕнч мемӕ туристы. Уымӕ ходут кӕм фӕстиӕсты, нӕ? Сӕгӕдӕр сӕм сӕмидисын искӕцы Ирын уыдис мӕн бахатыдтӕн ам министерствотӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр уарзон экскурситӕ, уыдон нӕхсӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной. Афтӕ нӕ мӕ сӕ хъӕд ма кодтой, уартӕ куы фӕзӕгъис, на природу сакодтой, мӕ сӕ сбадын кодтой, бахӕрын кодтой, футболӕй хъазыдысты, ма ссыдысты. Сы бынатмӕ ӕрбацыдысты, ин кӕд хуымӕтӕджы быдырмӕ ӕрбацыдысты, уӕддӕр сын исты таурӕгъ разур, исты хъуыддаг сын сывӕллонӕн йӕ воображение дӕр хуызӕн у, мӕ сын Сӕмӕй сын хъуыдыйы боззы. Куыд ӕм ӕрбахотой, уӕд сын оцӕудзынӕ, куыд загъта, нӕ аргъӕй? Ницы. Школатӕн без проблем. Школатӕн без проблем. Гӕнӕ рӕстӕг уа, уеддӕмӕ офтӕ загътон, нӕ школатӕн скусын бесплатно. Бацӕрӕмон бирӕ. Уӕхимӕ айсут ацхъуыд ӕмӕ дзы спайда кӕнут ахуыргӕнджытӕ. Гурамо зоргӕ дӕр кодта, мӕнӕ мӕм информаци ис. Ӕви Мӕнӕ мӕм Локоты спорток эстрадон ансамблы дӕр зорыдта. Нӕ, вӕйм байдӕфта. Раст информаци Я ансамблы никуыдтӕн фӕлӕ куы фӕзӕгъӕм Спорток. Спорток ӕмӕ Корсонты Гурам. Офтӕ хицӕнтӕ дыстӕм. Дыууӕ бренды. Куыд дын ӕй зӕгъын, гыццылӕй фӕстӕмӕ, стӕй музыкӕ дӕр бирӕ уарзын. Фӕлӕ мын иу хатт театральный ма куы ахуыр кодтон, ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг Кутулиты Мариофтӕ загъта, Йарӕппын Гурам, хъӕды кӕцы арсытимӕ баирвӕзтӕ, цы ныккодтой дӕ хъустӕн, дӕ слухтам кӕм и? Афтӕ мын рауадис мӕ зарынмӕ тынг фӕндыди, фӕлӕ азарын байдайын, фӕлӕ камерат разник. Уый та уыди рэп. Рэп та сазарын хъӕуистӕ, разур. Еутӕгӕнгӕ. Росӕвдженис. Уыди ахӕм рӕстӕг дӕр, уый уӕд уӕлӕ фӕстӕхатмӕ уыцы хохыл 2010 азы афтӕ выступать кодтон. Рэптӕ кастӕн. Брейкданс дӕр кафыдтӕн кӕддӕр. Навӕдз форостам, навӕдз Ныр дӕр кофын, просто ныр худӕг зыны, фӕлӕ уӕд то тынг зынди. Уыдис рӕстӕг Мартӕ Супрофы иу лӕппуимӕ дӕттам, уый кодта мӕнӕ... Ахуыр кодтат уымӕ? Хо, школьниктӕ нӕм уыдис. Чи уыд лӕг? Нал ис Мартӕ рухсагад, Самвел хуынди. Самвелом мӕ поколениен чи уыдысты, уыдон иу дӕр зонджысты, тынг зӕхх фӕдуи дӕр брейктӕ. Ӕз ӕй кодтон мӕ электробугитӕ кӕй хонын уыдӕттӕ, фӕлӕ уый то мӕ зӕххыл зилын тедтӕ куы уыдӕттӕ. Уыдис рӕстӕг дӕр. Ныр цалдӕр азы дӕргъы Митын Додойы ролы вӕййы, иуылдӕр та нӕ республикӕйы цӕрджытӕ зонынц Митын Додойӕ. Фӕлӕ ма Ханушковтӕн нӕ зӕгъын. Виторты Бейсу дӕр афтӕ дзуры. Ӕз Гуромиттӕ ӕмӕ Митын Додо никӕй зонын. Цалдӕр хъӕмӕ Цалдӕр азы нӕ, фӕлӕ дыууын фондз азы. Дыууын фондз азы дӕн Дед Мороз, нӕ, именно Митын Додо фыццаг, сывӕллӕтты галуан кӕсы уыдис, уым науӕд фӕндзӕм азы уыди, афтӕ куыддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыди рухсагуат Терликов, уый уыдис Дед Мороз, ӕз ирон Митын Додо. Афтӕ дыууӕ дыууӕ хуызон утренниктӕ ӕфсадис уырыссагау ӕмӕ иронау. Уымӕй фӕстӕмӕ нал хастон мӕ. Куыддӕр афтӕ фӕсайдагъ ис, студент куы уыдтӕн, стӕй фӕстӕдӕр ма дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис мын утренниктӕ дӕр ӕмӕ ног азы хсӕв нӕ фӕзуатыл дӕр уыджени митын дада, фӕлӕ чи уыджени нӕ зонын. Мах сыл цыбыртӕй ӕрдзырдтам дӕ хъуыддӕгтыл, дӕ хабӕрттыл, бирӕ хабӕрттыл, бирӕ хабӕртты архайыс, уый размӕ дӕр архайдтай, кӕй зӕгъӕм, уыдоныл бирӕ ис дзурӕн, фӕлӕ нӕ рӕстӕг нӕ ӕлхъивы. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ныр цы куысты дӕ, уымӕ туристты хъуыддаджы уындын, цӕмӕй Нигерия дӕр уа турист дӕр ӕмӕ Никарагуа дӕр ӕмӕ алкуыцӕй дӕр. Уый та махӕн хорз у, цӕмӕй нӕм цӕуй ӕмӕ нӕ зонуй. Бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат. Стыр бузныг. Хорз уазджытӕм сӕ телыхуыдтӕ уӕхӕдӕг дӕр стут диссаджы дзӕбӕх. Бузныг. Бузныг. Сомизӕрӕй дыууын ӕстӕм декабры ӕппӕт республикӕ базондзӕнис 100 000 сомы чи рамбулдзӕнис телепроект «Кафты». Уый хорз у, нӕ проектмӕ нын кӕй кӕсут, уымӕн ӕмӕ проекты ис бирӕ кафджытӕ, бирӕ хорз кафджытӕ ӕмӕ дзы ӕппӕт фыццаг та уыдис 100 000 кафӕгӕй фылдӕр. Фӕлӕ сом сбӕрӕг уыдзӕнис, фыццаг бынат 100 000 сомы чи райсдзӕнис, уӕлахиз уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр иу ӕмӕ фендзыстӕм сом комкоммӕ эфиры изӕр фараст сахатыл. Махӕн ӕрвылрайсом нӕ гороскоп вӕййы пайда, мӕ гӕсгӕ тынг раст уый тыххӕй ма мӕныл иуылдӕр сыхӕст вӕййынц. Ӕмӕ ныр та базонӕм, чи зоны ӕмӕ нын зӕгъа, чи рамбулдзӕни 100 000 сомы телепроект «Кафты». Фыс, Овен. Абон фыс йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон хъуыдыйы фӕдыл ма цӕуӕд, фӕлӕ равдисӕд йӕхи характер. Ахӕм миниуджытӕ дӕхимӕ ссардзынӕ, раздӕр ӕнхъӕл кӕмӕн нӕ уыдтӕ. Зӕгъӕм, куысты цы стыр Олимп ис, уымӕ схизын. Кӕнӕ алчи кӕимӕ бӕллы базонгӕ кӕнын, уыцы адӕймагимӕ ахастытӕ скӕнын. Ӕмӕ уыдон ӕрмӕст хъуыддагон ахастытӕ нӕ уыдзысты. Гал, телец. Гороскоп зондамоны дӕхи интерестӕ бахъахъхъӕн ӕмӕ дӕ бауырнӕд, тынг курдиатджын кӕй дӕ. Дӕ фӕсфӕд сусу-бусу кӕнӕд, фӕлӕ ды дӕ фӕндаг ма фӕив. Хорз авналӕнтӕ дын ис финансон сферӕйы дӕр. Дӕ ӕрдзон хивӕнддзинад дын баххуыс кӕндзӕн, ма тӕрс дӕхиуыл фӕрӕзтӕ бахардз кӕнын, уый аккаг дӕ. Фаззӕттӕ, близнецы. Бон уыцы иугъӕдон уыдзӕн ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс уӕлдай ӕхсызгондзинӕдтӕм. Уыдзӕн дын бирӕ рӕстӕг, цӕмӕй дӕ миддунейы цытӕ ис, уыдон фенай. Бакӕс чиныг кӕнӕ киномӕ, аныхас кӕн де ввахс адӕймагимӕ. Ма ӕхгӕн дӕхи хъарм, ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй. Бахъӕудзысты дӕ фӕстӕдӕр. Мыдзбыр, рак. Абон мыдзбырыл ирд ӕнкъарӕнтӕй фылдӕр сымбӕлдзӕн хъыг хабӕрттӕ. Алы хатт нӕ рацӕуы, дӕу куыд фӕнды, афтӕ. Рӕстӕг у, цӕмӕй бацархайай дӕхуыдтӕг исты бакусын, искӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Бацархай аныхас кӕнын нысаниуӕгджын адӕмимӕ. Базондзынӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ. Цард ӕрмӕст зындзинӕдтӕй конд нӕу, бирӕ ӕхцонхӕссӕг хабӕрттӕ дзы ис. Домбай, Лев. Дыууын ӕвдӕм декабры Домбайы бахъӕудзӕн быхсын ӕмӕ бирӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй кӕрон скӕна хӕдзарон проблемӕтӕн. Стыр къахдзӕфтӕ аразын бахъӕудзӕн, цӕмӕй цыт ӕмӕ уӕлахизмӕ фӕндагыл ацӕуай. Алкӕмӕн дӕр равдис дӕ бон кӕй у кусын. Курдиат нӕ бамбӕхсдзынӕ, хъуыддаг йӕ куы равдисай, уӕд. Дӕ ахсӕн срисдзӕн пайда хӕринӕгтӕ кӕй нӕ хӕрыс, уый тыххӕй. Чызг, Дева. Чызг скъуыддзаг кӕндзӕн бинонты проблемӕтӕ, финансон ӕмӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ ма архай виппайд се ппӕт ӕрбӕстон кӕныныл. Дӕ тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕгӕн аргъ кӕн. Райсом дӕхи айвӕзтытӕ кӕн, упражненитӕ сараз, ӕртымбыл кӕн позитивон энерги. Изӕры рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ, уыцы хабар ӕрцӕудзӕн. Арфӕ дын кӕнӕм. Тӕрӕзтӕ, весы. Кӕд абон сарӕхса йӕ куыстытӕ иууылдӕр саразын, уӕд ын уыдзӕн стыр ӕнтыстытӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ командировкӕмӕ дӕр ацӕуа. Ма ныууадз, дӕ хисӕрмагонд цард цы куысты руаджы фӕивтай, уый. Романтикон зонгӕдзинад хорзырдӕм бандавдзӕн дӕ цардыл ӕмӕ зӕрдӕйы уагыл дӕр. Скъолайӕ кӕй зоныс, уыцы адӕймаг дӕм хинӕйдзаг фӕкӕсдзӕн. Къӕдздым, Скорпион. Гороскоп зӕгъы, кӕй йын уыдзӕн уӕззау бон. Фӕнды дӕ саразын иу цыдӕр, рауайдзӕн бынтон ӕндӕрхуызон. О, фӕлӕ нӕ хъӕуы истерикӕ кӕнын. Райс ручкӕ ӕмӕ дӕ цыдӕриддӕр тыхсын кӕны, уыдон ныффысс. Иуӕй-иу хатт мистикӕ бандавы зӕрдӕйы уагыл хорзырдӕм дӕр. Виппайды фӕндагцыдмӕ сразы у. Фатӕхсӕг стрелец. Алцыдӕр рацӕудзӕн, кусын чи зоны, уыцы фатӕхсӕгтӕн. Бантысдзӕн дын бакусын бирӕ фӕрӕзтӕ, бинонты хсӕн гӕнӕн ис ӕмӕ уа хъӕлӕба, дих кӕндзыстут уӕ иумиаг мулк. Хъыг дӕм фӕкӕсдзӕн, цы бакуыста, уый искӕмӕн дӕттын. Кӕд рарынчын дӕ, уӕд рагацау дӕхицӕн схос кӕн. Сӕгъӕсыкка, козерог. Цас профессионалондӕр равдиса йӕхи сӕгъӕсыккайӕ куысты, уас ын фылдӕр ӕнтыстытӕ уыдзӕн, перспективондӕр уыдзысты йӕ авналӕнтӕ. Ма рох кӕн де мкусджыты дӕр, уыдон дӕр архайынц, критикӕ кӕнын дӕр сӕ нӕ хъӕуы. Куы рывналай дӕ цардӕмбалимӕ уӕ ахастытӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ, уӕд дӕм тыхы мур нал баззайдзӕн. Донкалӕг, Водолей. Дыууын ӕвдӕм декабры ма ӕмбӕхс дӕхи цыфӕнды зӕхх ма фӕфӕлдӕха уӕддӕр. Дӕхи равдис хъайтарӕй, цӕмӕй бауырна дӕ алыварс уӕвӕг адӕмы дӕр. Витаминтӕ баназ, доны процедурӕтӕ скӕн, дӕхи фӕфидар кӕн иумиагӕй. Романтикон изӕр рацӕудзӕн уӕздан ӕмӕ йӕ бирӕ рӕстӕг дӕ зӕрдыл дардзынӕ. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕн сӕ хъуыдытӕ абон уыдзысты пырх, уымӕ гӕсгӕ сын бирӕ хъуыддӕгтӕ баззайдзысты ӕнӕарӕзтӕй. Уый бынтон хорз нӕ бандавдзӕн дӕ финансон уавӕрыл. Гӕнӕн ис ӕмӕ рагӕй дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуа, уый фӕхона романтикон ӕхсӕвӕрмӕ. Дӕ дзаумӕттӕ скъапп ранӕуӕг кӕн, парикмахермӕ ацу, дӕхи барӕсугъд кӕн. Ирвӕзынгӕнӕг у диссаджы професси. Нӕ республикӕйы ирвӕзын агурӕн службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ бӕрӕгбон. 1995 азӕй дыууын ӕвдӕм декабрӕй фӕстӕмӕ нысан кӕнынц ӕмӕ сын арфӕ кӕнӕм сӕ зын куысты. Уыдон зонысӕй нӕ цы куыстӕ кӕнынц? Ой, ал кӕддӕриддӕр адӕймаг куы фӕтыхсын байдайа, уӕд ӕвӕццӕгӕн Ӕрмӕст тыхсгӕ нӕ, фӕлӕ дон куы раивӕлы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы ӕви зынгивӕрзты рӕстӕджы, байды вӕййынц сӕ цуры. Нӕ цуры нӕй сӕ цуры. Сӕ цуры февзӕрынц ӕмӕ баххуыс кӕнынц ӕмӕ сын уый тыххӕй дзурӕм стыр бузныг. Алыхатт дӕр нӕ ис уӕ ныфс. 27 декабрь у День спасателя, ма арфӕ кӕнӕн нӕ сотрудниктӕн, чидӕриддӕр сты махӕн, нӕхи лӕппутӕн, Уырысы чи ис, спасательтӕн иуылдӕр сын арфӕ кӕнӕн, цӕмӕй иу сӕ куыст чи кӕнын байдайынц, сӕ куыст чи кӕнынц, уыдонӕй иу дзӕбӕх фӕстӕмӕ дӕр сӕ хӕдзӕртты сӕмбӕлой ӕмӕ цӕрӕд. Сын арфӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ куыст сӕуа дзӕбӕх. Мӕ нӕ происшествиетӕй. Мӕ ног ӕрхӕццӕ кӕнӕм фӕнды, мӕ ӕрмӕст мӕ сотрудникты нӕ, фӕлӕ иуылдӕр нӕхъӕн МЧС нӕхъӕн республикӕ нӕ газӕй нӕ газ хорзӕх цӕуӕд. Сауцын ӕххуыс кӕнӕг ӕтхалыхаттӕр мӕ хорз нӕ гӕстӕ сӕрвитой, мӕ сын хорз нӕ гӕстӕ сисӕргӕнӕн цӕстӕр хсӕвӕд. Нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ уын дзурӕм уӕ райсомтӕ хорз, алыхатт дӕр уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд. Ӕмӕ уал ног аз алыхатт дӕр хорзӕй цӕуӕд. Уемӕ уыдысты амонджытӕ Кокойты Аннӕ ӕмӕ Мамиты Гри. Къуырисӕрмӕ.